Head eesti keele sõbrad! Sedakorda valmistume Tallinna päeva e-etteütluseks. Meie keel muutub nii nagu meie maailm. Kui ellu tulevad uued nähtused, siis nende jaoks peavad olema ka sõnad. Ja me kasutamegi sõnu, kui me oma keele sõna ei leia, siis tihti ka tsitaatsõna või võõrsõna. Ja täna püüamegi selgusele jõuda, mida, millal ja kuidas kirjutada. Niisiis alustame tsitaatsõna mõistega, mis see on ja kuidas me seda hääldame ja kirjutame. Et tsitaatsõna, kuigi tundub võib-olla keeruline, on siis see sõna või väljend, mida me oma keeles kasutame, täpselt sellest teisest keelest võetuna. Ja see kirjutatakse täpselt samamoodi nagu selles lähtekeeles. Hääldame seda sõna nii, nagu ka selles keeles hääldatakse. No näiteks vintage kirjutame, vaadake, kirjapilt on hoopis teistsugune, kui see hääldus on. Või prantsuse keeles tulnud sõna Grand Prix, kirjapilt ja siis hääldus erinevad. Aga kuidas me neid sõnu kirjutame? Siin on nüüd kindlad reeglid ja need tuleks kindlasti selgeks õppida, pähe õppida ja neid täpselt ka siis järgida. Et trükitekstis on kohe tegelikult visuaalselt ka see näha, kuidas, kui on tegemist tsitaatsõnaga. Näiteks Deus ex machina, ta on kirjutatud kursiivis ehk siis kaldkirjas. Nii, aga tekib küsimus, aga kui see ei trüki, et kuidas siis käekirjaliselt on? Käekirjas tuleb ka tsitaatsõna kindlasti eristada ja kui me käsitsi kirjutame, siis tsitaatsõnale tuleb laineline joon alla tõmmata, kusjuures peab olema väga täpne, sest et käände lõpp, mis ülakomaga eraldatakse, ei tohi selle lainelise joonega märgitud olla, sest käände lõpp on eestikeelne. Jah, see tähendab seda, et tsitaatsõna tõepoolest siis kirjapildis on veidikene nagu keeruline, et sõna ise on kursiivis või alla lainetatud ja siis tuleb kindlasti ülakoma ja käände lõpp. Ja käände lõpu puhul tuleb ka jälgida seda, et vahel seal tuleb siis ka veel mõni häälik juurde, et nii nagu me hääldame, siis ei ole teinekord alati ainult käände lõpp, vaid on ka siis see tüvevokaal ehk üks häälik seal juures. Et näiteks see tulata mulle croissanti, siis croissant, ülakoma ja i. Croissant igal juhul minu üks lemmikutest. Või sai ehk croissant. Aga mina armastan magustoitu. No nii, väga tore. Ja kui ma käin restoranis, siis ma söön crème brûleed. Ahaa, crème brûleed või brûlee kreemi? Ja vaat selles ongi küsimus, sest crème brûlee lähtekeeles kirjutamine on tegelikult nii keeruline, et Eestis käibel olevate arvutite klaviatuuril tavaliselt ühte tähte ei olegi võimalik päris hästi kirjutada. Ja seetõttu söön ma parema meelega brûlee kreemi, sest seda oskan ma ka kirjutada. Just, aga need tsitaatsõnu on tõesti tulnud meie keelde niimoodi lausa mühinal ja me oleme mõningad välja valinud, et mida siis rohkem kasutatakse ja mida need siis võib-olla tähendavad. Igapäevaelus siis, Piret? Ahaa, igapäevaelus. Et kõigepealt on seoses üleilmastumisega väga palju rikastunud ju meie söögilaud. Ja söögilauale on tulnud mitmesuguseid toitude nimetusi, mis on pärit itaalia keelest, prantsuse keelest ja teistest keeltest. Siis sinna juurde me oleme suured lemmiklooma armastajad. Ja lemmiklooma armastusega on ka nõnda, et mõned koeratõu nimetused on eesti keelde muganenud ja me võime kirjutada kolli või husky täpselt nii, nagu me kuuleme. Aga samas väga
armastatud kaasaskandmise koer Chihuahua. Kirjapilt on päris keeruline ja seda tuleb lähtekeele kohaselt kirjutada nõnda, et koeraomanikud, kui tahate oma koera kohta midagi kirjutada, siis pidage meeles, et selle väikese koera nimi eesti keeles on tsitaatsõna, mida tuleb kirjutada kursiivis ja ülakomaga käänata. No kui see saade nüüd läbi saab, kas teeme siis ka ühe selfie? Jaa, et kas me teeme selfie eesti keeles või inglise keeles? No just nimelt. Ma teeks muidugi eesti keeles. Ja see ongi siin jälle, nii nagu Piret ütles, et mida rohkem me sõna kasutame, seda tõenäolisem on, et see keelde mugandub ja on lubatud siis 2 varianti, et nii nagu inglise keeles, siis jälle me ei unusta ülakoma ja käände lõppu, aga me võime rahulikult kirjutada ka selfie, nii nagu sa seda kuuled ja hääldad. Kas tahad ka sellest rööprähklemisest rääkida? Rööprähklemine. Küllap me kõik nii praeguses koduses elus kui ka tavapärases tööelus teeme mitut asja korraga ja tihti kuulebki sõna multitasking. Multitasking taas jällegi on tsitaatsõna, sellepärast peab seda kirjutama kursiivis või käsikirjas alla, lainelise joonega märkima, ülakomaga käänama ja sellepärast, et eelistagem ehk eestimaist ja kui me rööprähkleme, siis oskame me kindlasti seda sõna hästi kirjutada. Muidugi tahaks, et seda rööprähklemist meil natukene elus ka siis vähem oleks. Nii, aga edasi. Kas mõni näide veel sellest toidukultuurist, nendest juustudest? Juustudega on ka nii, et suur osa nendest, mis on laenatud itaalia või prantsuse keelest, on tsitaatsõnad, näiteks mozzarella või mascarpone või ka joome cappuccinot. Aga kui vaadata nüüd neid näiteid slaidi pealt, siis 2 viimast on kirjutatud suure algustähega. Irene, miks? No, ma arvan sellepärast ja olen kindel, et sellepärast, et need on siis kohanimed. Just, et need juustud on saanud koha nime järgi või neid on nimetatud koha nime järgi, aga samas võib vabalt ütelda, et ulata mulle tükike roqueforti. Just. Ja seda te näete siis ka jälle, et näiteks cheddar juust, et sinna siis, kuna see on koha nimest, ei ole pandud ülakoma, sest me hääldame seda lõpuhäälikut välja, aga roqueforti järjele on pandud siis ikkagi ülakoma, sest me ei häälda seda viimast häälikut välja. Nii, eesti keel on foneetiline keel ja see tähendab seda, et me kasutame ka võõrsõnades võõrhäälikuid, võõrtähti ja nii nagu me neid hääldame, mis tähendab, et näiteks ša tähte me kirjutame S katusega, mitte mingil juhul siis S ja H ja Z me kirjutame ka nii, nagu meil tähestikus on olemas, mitte siis Z ja H täht. Et šokolaad on meil šokolaad, S katusega, borš, väga hea supp vene kultuurist. Ukraina isegi. Ukraina. Ja võib-olla siin juurde tahaks öelda ka, et näiteks sööb borši, kuigi ma hääldan seda just nagu 2 šaaga, siis tuleb meeles pidada, et ükskõik millises käändes see šaa jääb ühekordseks. Et tõepoolest vahel kuskil söögikohas ei ole päris kirjapilt õige olnud. Jah, sest võõrsõna puhul meie tavaline häälikute kohta käiv reegel iga kord ei kehti või siis siin saab ka vaadata seda kui kaashäälikuühendit. Nii ja mõned võib-olla sellised näited veel, millel tasuks tähelepanu pöörata, nii nagu duš nõrga D-ga ja 2 šaad, duš ja duši keel, duš 2 šaaga, duši keel 1 šaaga. Aga duš võime öelda ka tugevat teega ja kirjutada tugevat teega.
seda dušikeeli või dušiga joonistamist üks nõrga, üks tugevat teega, et seal tasuks see loogika meelde jätta, et kahekordne F ja kahekordne ša käituvad nagu eestikeelsetes sõnades kahekordne KPT. Kui me ütleme sepp, sepa või ott, oti, siis ka duš, duši või šef, šefi. Just. F-tähe juurde läheme veel mõned näited siin sellest šaast ja žeest, et ma natukene testisin mõningate oma sõprade peal ja ma olin üllatunud, et minu väga hea sõber matemaatik oli väga õnnelik, kui ma käskisin kirjutada režissöör. Režissöör, Z-katusega, sest ega me seda välja ei häälda niimoodi režissöör. No, et eesti keeles meil nagu neid helisevaid häälikuid nii helisevalt ei häälda, aga siis ära unusta režissöör. Z-katusega 2 S-i ja 2 ööd. Nii ma tavaliselt õpetan ka koolis. Ja see on 5. klassist peale harjutustes sees, aga 12. ei ole see veel niisama lihtsasti omandatud. Et režissöör, seda sõna teatakse, aga kirjutamisega on palju keerulisem. Ja siin on veel mõned toredad sõnad, nagu sa näed, oranž. Võib-olla sa hääldad seda nii, nagu oleks A kahekordselt, aga kõik tähed ühekordselt. Beež, ma ei tea, kuidas sa hääldad, aga lõpuhäälik on Z-katusega. Ja võib-olla ma väikese põike teen siia korraks juurde ka, et kas kirjutada GI või KI. Ahaa, jaa. Et kas režissöör GI ja beež GI, kas siin on erinevus? Režissöör GI, beež GI. Mis sa lõppu kirjutad? Helilisele häälikule lisatakse GI. Järelikult režissöörgi GI-ga ja beežgi KI-ga nagu garaažki. Just. Nii, aga lähme siis F-hääliku juurde veel, vaatame siis. Et veel mõned toredad sõnad, võõrsõnad nagu efektne või efektiivne. Ja et ütleme, et see inglise keele mõju, see on paratamatu ja inglise keeles ei kirjutada neid sõnu nii nagu eesti keeles, aga palun siis pidada meeles, õppida pähe, efektne, ühe F-tähega ja efektiivne, ühe F-tähega. Võib-olla sa ütled küll emotsionaalselt, see on väga efektne ja kui sa hakkad kirjutama, siis sa mõtled, kuidas see on, siis ära unusta efektne ikkagi ühekordselt. Ja ka professor, 2 S-i ja 1 F-täht. Et üldreegel on see, et täisjäälikute vahel on 1 täht. Jah, nii et šef, šefi või bluff, bluffima, astme vahelduslik. Nii, me mõtlesime natuke rääkida ka siis võib-olla päris nimede käänamisest, et see analoogia põhjal ikkagi see nime tüvi jääb samaks, see ei muutu, nii nagu eesti keeles. Et kui me ütleme Brad Pitt ja seal on 2 teed, siis omastavas käändes kelle Brad Pitti filmid, mulle meeldivad Brad Pitti filmid, siis ikkagi sellesse tüvesse jääb 2 teed, see ei muutu. Ja erinevalt sellest, et kui me ütleme, et Ott Sepa osatäitmine oli väga vahva, Sepa eestikeelne astmevaheldus, aga Brad Pitt seda astmevaheldust ei tea. Jah, ja siis ülakoma me ei pane sellistele sõnadele, kui näiteks on C, et me hääldame teda nagu kaad, siis ülakoma ei ole vaja panna. Et kui ma ütlen, eks ju Shakespeare ja ma ei häälda seda viimast häälikut, siis ma ütlen Shakespeare'i looming, ma panen ülakoma. Aga näiteks Panasonicu või Olympicu, siis ülakoma ei ole vaja. Ja võib-olla üks väikene selline kõrvalepõige veel. Wales ja nüüd kes seal elab? Waleslane. Loomulikult läheb ta väikse tähega, Wales suure tähega ja sa näed, kirjapilt jääb ikkagi samaks, Waleslane. Ja täpselt samamoodi Hollywood ja Hollywoodlik, et seal on ta hoopis siis omadussõna, et Hollywood väikese tähega, aga muidu kirjutame inglise keelepäraselt. Nõnda, et alati on küsimus selle kohta, et kas eelistada tsitaatsõna või võõrsõna. See võõrsõna tähendab tegelikult ju seda, et see on teisest keelest laenatud sõna, mis on muganenud eesti keelega.
See tähendab, et kui me kirjutame pitsa itaaliapäraselt, siis on ta tsitaatsõna. Aga pitsa häälduskuju on eesti keelde muganenud ja me võime kirjutada seda kuulmispäraselt, aga oma olemuselt on ta ikkagi võõrsõna, sest ta on laenatud. Ja samamoodi, et rock-kontsert, kui ma soovin kirjutada seda tsitaatsõnana, siis tuleb mul meelest pidada kursiivi ja võõrtähti, aga sama hästi võin ma kirjutada rock-kontsert ja armastatud toit on karri, täiesti täpselt nagu kuuleme. Ja et kui me vaatame linnapilti, siis me näeme vahest sobivates, aga vahest ka sobimatutes kohtades graffitit. Ja graffiti on eestikeelne sõna, aga see, kes näeb graffitit, see kirjutab seda nii, nagu inglise keeles kirjutatakse. Ja see viimane sõna võib-olla ka see, et eks ju, et see businessman, et on ka küsitud, miks seal ei ole A-täht, et inglise keeles on ju man ainsuses. Et kui me mõtleme nüüd businessmani ärimeest, miks me kirjutame E-tähega, aga eks on analoogia põhjal, et nii nagu me ütleme gentleman ja veel mõningaid sõnu. Congressman, et see on kokkuleppe küsimus, et kõik need sõnad on just nagu oleks inglise keele mitmus, aga eesti keeles on kokku lepitud men. No nii, jõuame siis selle teema kokkuvõtteni, et kas tõesti, et kas valida võõras sõna, tsitaatsõna, oma sõna, luua oma sõna. Et meil on siin muidugi ühene mõte ja ühine seisukoht selles osas. Jah, sellel slaidil võib näha mõnd hästi tuntud või palju kasutatud sõna, et on antud nii tsitaatsõna, see tähendab võõras variant, aga meie igal juhul soovitame oma sõna ja tuletame meelde, et kooliõpilasedki on väga leidlikud, et tähekese sõnavõistlusel hot dog sai endale väga huvitava nime välevorst, mis kõlab ju huvitavalt ja kirjutada oskab välevorsti ka igaüks. Jah, ja me käime igal pool nüüd õppimas, see on väga vajalik ja tihti öeldakse workshop, aga miks mitte öelda õpikoda, minu meelest väga ilus sõna, tuua see vana sõna, eks ju, koda ja õpikoda. Minul küll kujutlus läheb kohe tööle, et kui ma lähen õppima, et miks ei võiks olla õpikoda. Aga samas workshop ei ole ka halb, sest et on tõepoolest juba keelde nii sulandunud, et sa isegi ei tunneta võib-olla, et see riivaks kõrva. Aga kui kirjutate, siis kirjutage tsitaatsõna reeglite järgi. Niisiis jah, et kui on oma sõna loodud, siis võiks eelistada eestimaist ja eelkõige, et hoida oma ilusat emakeelt ja sellepärast, et seda on ka lihtsam kirjutada. Mis lehekülgi me siis soovitame vaadata, kui sa kahtled? Meie ei ole ju alati juures. Kõigepealt loomulikult kõige universaalsem on Eesti Keele Instituudi kodulehekülg, kus leiab erinevaid sõnaraamatuid, aga soovitame kõikidele oma telefoni tõmmata see äpp, et Sõnaveeb on kõige uuem platvorm, mis on ristkasutustega erinevatele sõnaraamatutele, et seal saab sõna kohta kõik teada, kaasa arvatud võõrsõna või tsitaatsõna häälduse, mida loeb kenasti keelerobot meile ette. Meie täname ja soovime teile siis ilusat emakeele kasutust, aga vajadusel võõrsõnade ja tsitaatsõnade õiget kirjutamist ja kasutamist. Edu etteütlusel!